Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore semua teman-teman otomotif di Indonesia. Ketemu lagi dengan saya Adi Fisher. Teman-teman, saya ingin membagikan pengalaman saya yang terjadi pada mobil Grand Max, di mana mobil Grand Max ini pernah turun mesin, ganti blok karena bloknya pecah. Baru mobil ini suaranya halus tapi masih pincang. Dan di saat saya scan manual, ternyata muncul kedipan 17, di mana ISC malfungsi. Jadi saya ganti ISC-nya. Gasnya sudah bagus, tidak naik turun. Tapi di saat perjalanan sudah dapat sekitar 1 kilo lebih, muncul di lampu cek engine, baru mobil tidak punya tenaga dan buntu-buntu. Nah, saya cek pakai scan manual, tidak ada kendala penyakit di situ. Baru akhirnya saya menggunakan alat OBD yang saya punya, OBD Bluetooth. Nah, saya pakai aplikasi Torku, baru saya lihat di full kodenya, ternyata ada P0303 yang menunjukkan bahwa P0303 ini misfiring pada silinder 3. Misfiring pada silinder 3. Jadi saya buka koilnya, baru saya tes di busi, ternyata koil ini masih bisa memancarkan api yang sangat bagus sekali. Jadi pengapian itu masih berfungsi. Padahal P0303 itu misfiring atau tidak ada pengapian pada silinder 3. Baru injektor saya cek masih bisa menyemburkan bensin, pengabutannya sangat bagus sekali. Nah, teman-teman, tidak perlu pusing karena penyakitnya sudah ditemukan bahwa ini kopnya saya buka, ternyata letak penyakitnya itu ada di bagian klep silinder 3. Nah, di mana klep ini agak bengkok dua-duanya. Kemungkinan karena patah klep itu jadi terbentur dengan piston. Jadi bengkok, tapi bagian intake-nya saja. Yang bagian exhaust masih bagus. Saya tes pakai bensin masih bagus. Baru sekarang sudah saya ganti ini. Nah, nanti bisa saya pasang dan insya Allah hasilnya bagus. Jadi itu pengalaman yang sangat berarti sekali buat saya. Kemungkinan buat suhu-suhu yang senior-senior hal sepele, hal seperti ini. Tapi buat kita ini yang masih belum senior lah, itu suatu pengalaman yang sangat berarti sekali. Jadi teman-teman otomotif semua tidak perlu panik, santai saja. Dan itulah pengalaman yang bisa saya bagikan ke teman-teman semua. Dan pesan saya juga, jangan pernah lupa di saat membongkar kopnya, penutup pegas klep ini harus dikasih tanda. Dikasih tanda seperti ini. Seperti ini 6i.
seperti ini. 6i terus banyak lagi. Nah, jadi biar tidak salah dalam pemasangan, 8i berarti 8 intake begitu. Karena pernah saya pasang agak bunyi-bunyi sedikit. Karena masih belum tahu juga, mungkin dari clearance di dalam sini, clearance untuk apa istilah namanya, rotator kalau tidak salah. Nah, ini tidak sama ketebalannya clearance-nya itu. Jadi teman-teman sebaiknya ditanda pakai spidol permanen itu. Jadi biar hasilnya mulus. Nah, ini penampakannya. Ini penampakannya bahwa memang bekasnya ganti blok ini. Ganti blok karena pernah pecah katanya. Dan ini bloknya sama dengan bloknya Avanza. Cuma teman-teman kalau ganti blok short block Grand Max, kalau punya Avanza ini tertutup karena dia pakai satu lubang di kop saja. Nah, pakai sirkulasi di situ. Tapi kalau Grand Max beda, ada yang di kopnya, di bagian kop, dan juga ada di bagian blok untuk saluran airnya. Nah, ini tuh, nah bisa teman-teman lihat ini posisinya seperti ini. Kalau Avanza tertutup, jadi hantam saja pakai obeng, baru cungkil sudah bisa dicabut. Nah, baru bisa kita masukkan. Oke, begitu saja pengalaman yang saya bagikan untuk teman-teman semua. Semoga otomotif di Indonesia tambah jaya dan tambah bagus. Jika teman-teman suka dengan video yang saya bikin ini, saya mohon untuk subscribe, like, dan share untuk bagi-bagi pengalaman yang lain. Jika ada kekurangan bisa di komen di bawah sini. Yang penting sopan. Jadi untuk membangun channel ini biar saya lebih semangat lagi, tolong subscribe, like, dan share. Itu saja pengalaman yang saya bagikan untuk teman-teman. Lain kali ada lagi saya bikin video lagi. Salam otomotif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.